But baby. Yeah. Must you go? I have to. My auntie's waiting for me already. How long are you going to be with auntie? I won't be staying long. I just want to pick up something. Okay, let me stop a bike for you. Yeah, Okada! Correct. Bros, how far? You sabi that garage wey dey for Express? Yeah, I sabi am. Correct. Na there she dey go. Abeg just, you see as she fine wey she tanda so. Nothing must do my babe o, bros. No wahala, no wahala, no wahala. How much? 100 naira. 100 naira for wetin? I no be your garage for you. Na your 50 naira now. 50 naira, 50 naira. Babe, oya, sit down. Thank you. Give me your helmet. Government don talk say make we dey wear helmet. I don't know why you no wear helmet. Baby, alright, let me wear that for you. Yeah, baby. No, no, I don't like. Why? No, it's okay like this. I just wear it. I don't like helmet. Okay. Alright. Bros, okay. Wait, wait, wait. No, wait, take. Alright? Thank you. Just be very careful, okay? I will. I love you. I love you too. Bye. Okay, please stop, stop, stop. Please, can you take me to Yaya Street? You no go Express again? No, I dey go. I forget something. Wetin you forget? Is it for where you forget something? Is it for Owode or Yaya Street? Oga, abeg, just carry me go Yaya Street. Your money is 200 o. For wetin? Yaya Street na 50 naira. If you no dey go, make you drop me here o. If you no pay 150, I will carry for where I carry you come o. Ah, Roshi. Oya, just dey go. You do agree? I don agree, dey go. My helmet. But that guy must take out. He suppose pass the ball. See, see, Ronaldo. Give, Hi. Hi. Please, can I have the money for the taxi, man? Oh, how much? 4,000 naira. Oh, 4,000 naira. Okay. When taxi begin use helmet? You said? What's that? Taxi. Helmet. I swear to God, I don't know how this got on my head. Juliet! How do you mean you don't know how this got on your head? I'm serious. I don't know how it got on my head. You're serious? Eh? Seriously, I don't. Ah, madam, take your money. Abeg, give me my helmet. Abeg, take this rubbish make comot here. Which kind thing be this one? Oga, wait, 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 wait. Na who you be? I'm okada man, I carry am from Owode Street here now. Owode Street? Yeah. Jesus. 4,000 naira? Owode Street. I take this rubbish. 4,000 naira, Owode Street. Hey, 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 hey! Where do you think you're going? Out of this house. Move! Move! Get out of this house! As you fine reach. Nonsense. Obo. What? Owode Street. 4,000. Omo. Actually for ladies. 4,000. Owode Street. 4,000. Owode Street. 4,000. Owode Street. 4,000. Ah, actually for ladies. Hey.